Maska nari. Motor ase de, oh, motor ase de. Tomato olop dibo. Dibo. Hello, family members khan. Aishe de, aji bi sob bhal ase koi kena bisas ase. Aro aji toh ami mas laga nari chutney banai kena khabole ase. Toh sob nijor nijor laga idea para banai thake. Etu nishina ami bi, ami kineka mas nari chutney banai, etu banai kena dekhabole ase. Toh ami la video toh skip nokuri kena last tak sai dibi. Aro bhal lagshe koile like, share, subscribe kuri dibi. Ali no. Etu mas laga nari ase de. Tel bi ase aro nari bi ase aro anda bi ase. Toh etu dry fry kuri kena khabo. Etu piyaj ase aro ki ase koile suka marcha aro etu motor dibo. Etu motor dibo. Poila motor fry kuri kena ulai kena rakhi thakibo. Etu piche te marcha aro piyaj fry kuribo. Bhal para fry kuri kena lal ula piche te etu nari dibo. Etu nari di kena ekdum bhal para pakia piche te etu motor dibo. Etu sob milai kena banai thakibo, last te adwa di kena khatam kuribo. Hello, family members khan. Etu toh motor ase de, oh, motor ase de. Nari laga chutney banabole ase. Enekai fry kuri ase. Etu toh bhal para paki ase. Haldi olop aro nimok olop di kena fry kuri ase de. Etia toh fry toh gas choto kuribo. Aro etu fry toh paki jaise de. Oh. Green hoi kena bhal ase etu color toh. Etia toh ulabo. Ulai kena yate dhalibo. Etu ula piche te aro dusra banabo. Ki ase koile etu eman he ase. Acha. Etu ki ase koile, etu tu suka marcha aro piyaj dibo de. Etu dibo. Etu di kena thaka time te etu bhal para etu kuribo. Eneka hali thakibo. Aro lal hoa piche te nari dibo, mas laga nari dibo. 5 minute nishina toh olop eneka hali thakibo. Etu taste tu lal hoile tasty khabole bhal ase. Etu para etu olop etu halibo. Etu halibo, etu time te ki ase koile, bas, etu time te ki ase koile, adwa. Adwa toh ami eneka mihin kure de. Adwa olop dibo. Bas. Adwa dala tu taste bi ase, aro adwa tu ki ki laga hoile bi eni poison tu kate na. Etu para adwa tu dibo lage. Chili powder dibo olop, hoilebi etu tu piche te dibo. Etu ki dibo koile, maska nari. Etu ki dibo koile, nimok. Komti hoile, piche te taste kuri kena komti hoile olop dibo. Nari laga pani bi bishi ulai ase. To olop eneka rakhi thakibo, bhal para phutibole dibo. Phuti kena etu pani khotom hobole dibo. Haldi olop dibo. Etu piche te, etia tu chili powder ekta chamus aro ada. Age te bi suka morcha olop di kena ase. Aro tomato olop dibo. Etu dia piche te bhal para etu helibo. Etu gas olop choto kuri kena, etu piche te enekai ase. Pani khotom hoi kena etia tu tai laga tel ulai ase. To olop eneka bon kuri kena banai thakibo. Aro piche te motor dibo. Etu lal ulai ase de. Gas choto kuribo. Nari bi ase aro anda bi ase. Sob milai kena ase de. Etia tu motor dibo de. Etia tu last hoi jaise, motor dibo. Motor di kena bhal para hela heli eneka kuribo. Acha se mix karega. Bishi taste ase. Motor te bi age te ami koa nishina etu nimok aro haldi olop di kena fry kuri kena ase. To nimok laga taste bi bitor te jai kena ase motor te to. Usi mas kunda ase, etu para chur kuribole ahi ase, etu chinta para. Etu mas laga nari chutney tu banai kena khotom, thanda hua piche te bishi taste ase. Etu tu hoi jaise. Gas bi off kuri dibo. Bas.